Recuerda el Día Internacional del Libro y por supuesto preparamos un material súper especial para rememorar este gran día. En el Día del Libro, Aranduka Árape, un cuentito para los niños, peteĩ mombe'u'i mitãme g̃uarã. Mitã Paraguái, ohai David Galeano Olivera. Oñemombe'u, se cuenta, peteĩ jey que una vez og̃uahẽhague ko ñane retãme, llegó a nuestro país, tekove ñaña, ha'éva tekove vai ha ipy'aróva, que era un ser muy malo y muy amargado. Ha oikévo ápe, que al entrar acá, ndaje osẽ he'i, dicen que salió y dijo, Che coronavirus, yo soy coronavirus, ha ápe ajapóta, y aquí haré, che ajaposéva, todo lo que quiero, che chembaretégui, porque yo soy fuerte. Ha upépe osẽ, y allí salió, mitã Paraguái, mitãmi pyapy ha imbaretevéva, criatura valiente y mucho más fuerte. Hogami guive, quien desde su casa mborayhu ombyaty, juntó mucho amor, pévape ojapi tekove ñañápe, y con eso acertó a tekove ñaña, ha he'i chupe, y a la vez le dijo, Nápy coronavirus, tereho ko'águi, fuera coronavirus, andate de acá. Ha coronavirus ndaipu'akái mitã Paraguáire, y coronavirus no pudo vencer a mitã Paraguái. Pya'e osẽ oho ko ñane retãgui. Rápido salió y se fue corriendo de nuestro país. Ha péicha mitã Paraguái ipu'akave tekove ñañágui. Y así mitã Paraguái venció a ese tekove ñaña. Ha upépe opa ko mombe'u'i. Y este cuentito así llegó a su fin.